Obuheereza bwona. Mbwenu obu twaba nitugamba hoona orikujunaanizibwa eby'okwombeka hamwe na za puraani omu disiturikiti eya Wakiso arikutwara divijoni eya Nansana, Ow'ekitiinisa Mulindwa Vincent yaarugayo n'okushaba ab'ekitongore ekya NEMA kugira ngu barekye kubonabonesa abanya-Uganda ngu baaza kuguma kushenyura ebizimbe byabo hamwe n'ebyombeko n'amaju bagume baije barambure ngu kandi bakabanza baabareka baayombeka baabona kurambura. barikugira ngu bo bari omu kisharara. Tulina enyiike nga buli omu nga bwakiraba naye tutuuse mu kiseera nti no abantu babuliddwa omwasirizi asobola okubabudaabuda naddala nema bwesazeewo okukola omulimu guno ogw'okumenya abantu so nga baali bazimba nga tebawadde. Nga Wakiso District Council tunajjukira nti mu kisanja ekiwedde Twategeeza nema okukola demarcations z'ebitundu bino naye tebakikola. Kakati abantu baffe bagenze mu kuzimba olumu nga tebamanyi naye kati kyetulaba wano mu Nabweru South olwokuba nti tebalina mwagaanya basazeewo batandike okwejjirawo ebintu tetwagala okusaba era babawe obudde abasobola okwejjirawo ebintu byabwe bireme kwonooneka kubanga tulaba nti ettima erikoleddwa mu kumenya omuntu n'ebbaati n'oluggi omuntu tasobola kukola ki kulugyawo kati ekiri mu Nabweru South nti basazeewo bejjirewo ebintu byabwe basobole okutaasa ku maali eyo gye balina. Tubasaasira embeera gye balimu ya bunaku ya bunyiike kubanga tebaweebwa mukisa kusomesebwa. Tulina obuvunaanyizibwa okusomesa abaana naddala ebitongole ebirina obuvunaanyizibwa kati nga NEMA yandibadde esomesa abantu bano naye tebalinda kuzimba. Mbwenu we obu yaaba naagarukamu abanya-Uganda na munonga ab'omu disiturikiti eya Wakiso, ori mukuru w'eihanga rya Uganda Yoweri Kaguta Museveni Tibuhaburwa yaarugayo n'okubagambira omugasho ogw'ebisharara. I have been seeing people commenting but where was NEMA when these people built buildings? Why did they not stop them? But why should the NEMA be the one to stop the, these people? Don't you have eyes to see a swamp? You yourself. You, you don't need NEMA. Who doesn't know what a swamp is? Ekisharara, if you don't know it, I can tell you in Runyankore. Tuwaine amaaso oba tolina buvunanyizibwa wajja otya mu lutabazi how did you come in the wetland and yet you knew it was a, it, you, because there are signs everywhere of what a wetland is. Purezidenti Yoweri Kaguta Museveni yaashaba abakuru kuruga omu kitongore eki ekya NEMA hamwe n'abakuru kuruga omu bitongore by'okwerinda ebirimu nka pooriisi okugira ngu batakaaba abakambwe munonga, batakaakarakariza abantu b'omu kicweka eki ngu babarekye baihemu ebintu byabo omu busingye. So I think my appeal to the people in the wetlands, please, I don't want the baserikare to be bakambwe, they, they should give time to say please go and the people go by themselves. And I've seen that some people are willing to go from Nabweru. I saw it on the TV that some of the people on their own. Because this is a matter of life and death for this part of the world. Rain, water for irrigation, the, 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 the wetland resources, and okujijana to filter, our natural filter. If you come to my, my farms in, in uh, Chisos, you will see the very blue water. In River Chibimba, River Katonga, very blue water. Water which is very blue because it is not Terina it has no soil in it because we don't interfere with the, with the wetlands, we protect them. His Excellency Yoweri Kaguta Museveni Twahaburwa Ruhemba Ogw'enjura yashaba abakuru kuruga omu kitongore eki ekya NEMA okugira ngu bakwatanise n'abeebembezi b'ebyaro ebyo, abeebembezi b'ebyanga abarimu nka ba Parish Chief hamwe n'abeebembezi abarikuruga omu disiturikiti eya Wakiso. The NEMA should work through the local governments. Just tell the, the Muruka chief, if you find anybody in the swamp, we shall go for you. And the Gombolola chief. Because they are the ones who live there. Why, why don't they stop these people? Only people I had offered to, to help were some few people in uh, Busoga, a, little, a few also in Bukedi and in Kigezi, because those ones, but few, not many, because those ones had been misled. by the colonial government to go in the swamps. Ahabwa GNTV yagaruka otya? Ndi Kirintoni naawe Mujomba omu disiturikiti egi ya Wakiso. Twagumizamu aha nshonga z'abatuura ba Lubigi abu NEMA yabazize kuba neshenyera ebintu byabo, ori omugambirizi w'eishengyero ry'eihanga ryaitu Ow'ekitiinisa Anita Annet Among yarugayo yabaasa kuba nashaba Honourable Joel Ssenyonyi hamwe n'abakakiiko aka Cosase okurugayo bakataayayira omwanya ogu and hamwe na n'abweru ogu nagira ngu babaase kucondooza omuringo ogu bashenyire amaka g'abantu. Ebi byona nibyijaho bwanyima ya Pooriisi okurugayo ekateera omwika ogurikuriza amaisho ninga ogu baingi barikumanya nka tear gas kandi barikuguteera abanyeishengyero ab'orubaju oruhabura gavumenti Baakubazibira obutahika omu mwanya ogwo ogwa Lubigi. Ka tubireebe. Obwo abatuura b'omu disiturikiti eya Wakiso abari omu kyaro nk'ekya Nabweru, ekyaro ekya Rubigi omu divijoni eya Nansana bariyo nibareeba obuzibu obw'ekitongore ekirikujunaanizibwa eby'obuhangwa bw'ensi bari aha kubashenyurira amaju barikubashenyurira za bizinesi zitari zimwe na zimwe bariyo barikweterera omuranga barikushaba gavumenti ku ebayamba ekabatungira ah'okuraara. Mbwenu we ori mukuru w'orubaju oruhabura gavumenti omu ishengyero ryaitu erya Uganda, Ow'ekitinisa Right Honarebo Joel Ssenyonyi kandi ogu n'ori omuny'ishengyero w'eishaza erya Nakawa West akarugayo n'abanywani be ab'orubaju oruhabura gavumenti baaza omu Rubigi okugira ngu bakaarambura abantu aba bareeba oku barikutuura bareeba n'ekitongore kya NEMA oku kiri aha kubashenyera amaju. Kwonka ebi sitaani ekora, pooriisi y'eihanga rya Uganda terabaikiriize kugira ngu bihike omu mwanya ogu, babanza n'okubacuteera za tiyagaasi hamwe n'okubabinga kugira ngu batahika aha mwanya ogu kwonka bo banga bahikaho. Mbwenu obu babaire bari omu ishengyero ryabo eizooba rya nyumwazyo, ori omugambirizi w'eishengyero eryo, Right Honourable Anita Annet Amongi Nalongo arugireyo n'okusimba orukumu arikugira ngu pooriisi ekozire ekintu kibi munonga okuteera tiyagaasi abeebembezi aba ngu ekaane kubareka bazeyo bareeba. Opposition is supposed to check what is happening, what government is doing. LOP had gone to do its oversight role around Hoima Road, Nansana, and his team was tear gassed. I feel that was unfortunate. Mbwenu we Right Honarebo Joel Ssenyonyi obu yaaba ariyo naagarukamu ori omugambirizi w'eishengyero rya Uganda yaarugayo n'okushoboorora ebi yaareebire yaaheza kuhika aha mwanya nigwo gumwe. I went on a fact finding mission together with colleagues, members of parliament from that area to listen to these people so that when I come to raise their issues, I am raising their issues and not just what I am thinking. And that's what took me together with the team that went to that area. It's unfortunate, like you have said, Right Honorable Speaker, that we were met with tear gas, live ammunition. We are not going to fight. I had not even gone to tell those who are demolishing to stop. I don't have those powers. Right Honorable Joel Ssenyonyi agireyo kandi yashoboora sipiika w'eishengyero ku yarugireyo akabuganganaho n'abantu bakuru abakuruga omu kicweka ekyo bakarugayo n'okumutebeza ngu abamwe bamara emyaka 40 abandi baine 50 aha mwanya ogwo kandi baineho ebyombeko by'amaani munonga bakabyombeka gavumenti erahi kandi obu babaire nibabyombeka ekitongore ekya NEMA kyo kikaba kirahi obutabazibira. I met old people. There's a man who says he's been there for over 40 years. People have constructed huge structures and government is watching and does nothing about it and they settle there for years and then you wake up now. Why? Help us understand. Was government sleeping on the job and now all of a sudden has woken up? Or are they waiting in a corner and saying, okay, you construct your structures, spend all your money, get bank loans and spend all your money, then we come and demolish? Why are we operating this way? It's important that government responds to that. Right Honarebo Joel Ssenyonyi tiyakoma aho, yarugayo n'okushaba gavumenti ngu egireho oburingaaniza ngu ahakuba omu byombeko byeshenywire habe hariho n'ekyombeko kya pooriisi kwonka kyo ekitsigire rwagati yashenyura za karina z'abantu yaziteeka ahansi ngu gavumenti teshemereire kuba neekora ekintu nk'eki ngu eshemereire kuba neeteekaho oburingaaniza n'abanya-Uganda bafuna ahi baagiheera akaruuru. These people are concerned about the double standards. Right in the middle of that area is a police station. Everything around it has been demolished except the police station. For those that have had business structures and so on, government has been collecting taxes from these people regularly. So Government needs to help us understand why operate in this way. Mbwenu we ori omugambirizi w'eishengyero eri erya Uganda, Right Honarebo Anita Annet Amongi Nalongo arugireyo n'okushaba Joel Ssenyonyi okugira ngu akwatanise n'akakiiko keye aka COSASE aka n'akarikucondooza emikorere y'emirimo ya gavumenti ngu bazeyo barambure obu baine chairperson waako ngu baije banjure eishengyero ebi bashangire omu mwanya ogwo ogwa Rubigi omuri Nansana. Leader of Opposition, as the head of COSASE, I would want you to ask your chairperson of COSASE to have an interaction with the NEMA and find out what criteria do they use. Because much as we are not supposed to interfere with the enforcement bodies of NEMA, but by the time somebody starts construction, somebody settles in a place for years, and NEMA is not getting to know that this is a gazetted area for NEMA, then there's a problem. Ahabwa GNTV yagaruka otsya ndi Clinton n'ahabw'emijomba. Ssekikubo akiriyo nateerera omuranga abany'ishengyero abatakarugireyo bakareeta emikono yaabo kuhandiika aha kipapura ky'okubinga ba kamishana omu ishengyero nkurugayo bakagita. Bwati yaagira ngu nihaburwayo emikono mikye munonga bakabaasa kuba nibahikiiriza enshonga yaabo kandi n'omubare gw'abantu abarikwenda. Kwonka ebyo bikiri aho, eriizooba nabwe yaabaasa kuba naatambukira n'ebigambo na Honarebo Mbwatekamwa. Reka tureebe obuzibu ahi bwareetwa. Sayininga censor motion okutwalaganya ba commissioners baffe. Ekisooka njagala kukaanya ne bannange Honorable Ssekikubo ne banne abafubye ennyo okulabika nti baleeta censor motion okutwalaganya ba commissioner. Ekikolwa kye baakola okwegabanya ssente nkivumirira, kifu, kikyamu. Naye sigenda kusayininga ku censor motion eno lwa nsonga mu 10th parliament Honarebo Late Elly Tumwine yayisa olugaayo mu palamenti olwo ng'amaze okwegabira ekizimbe kya Normal Gallery kye yateekamu ebibumbe bye ate nga yeepangisa tasasula rent. Bwe twamuyita ne mu kakiiko n'atuvuma palamenti yonna n'agivuma ne tutuula nga palamenti ne tuyisa resolution nti omusajja akangavulwe. Mbwatekamwa nettika omusaalaba ne ndeeta censor motion ne ngireeta wano era nasiibanga wano nga mpita buli mubaka yenna ayitawo mu tenth palamenti jangu tusayininge tutwale omusajja bonna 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 abaji abali wano teri eyasayininga honarebo uh, sekikubo teyasayininga honarebo arion teyasayininga honarebo pendi tebasayininga ne bandekerera omusajja nandemerera eri tumwine nange natya okusemba nakyo nalaba nga wasigaddeyo ennaku ssatu ne withdrawinga sensa motion yange nga nina emikono 57. Kati nolwekyo bano nabo njagala bawulire kye kitegeeza nti omuntu bw'aba aleese sensa ng'erimu eggumba tebagigayalirira. Njagala bakifiiringe basiibe wano, ndabye Ssekikubo asiiba wano atudde n'emikono ne gigaana. Ate bo bangi, nze nali nzekka, kati bo bali bantu bameka naye emikono gikyagaanye. Nolwekyo Basekikubo njagala beebaza omulimu gwe muliko mutuufu, era bwe munaakireeta mu palamenti nja kufuba okulabika ddala nti bakamishona bano tulina obubakangavvula, naye kuteekako omukono mugume nga bwe naguma, bwe kinaabalemerera nammwe mujja kita. I want to state that Honorable Mbwatekamwa is my friend. I want to restate it. Honorable Mbwatekamwa is my friend. But as for the cause, it's a different matter. Now, I'm sorry I wasn't present, but does two wrongs make a right? Because Tumwine was never censured, the late, may he so rest in peace. Therefore, the present thieves must not be petitioned and sanctioned and removed. Does the two make a right? I'm surprised. But as a senior member, Honorable Mbwatekamwa is just being clever. And once a member chooses to be clever, that's how he behaves. Therefore, I want to call upon Honorable Mbwa to rediscover himself. Because these are not matters for games. Because somebody, okay, let's say I'm not his friend. Let's say all of us here are not his friends. Are we censuring this because we are enemies? No. I would imagine Honorable Gaffa Mbwatekamwa should be above pettiness. He should stop being petty. These are matters of public importance. These are the very reasons he came to parliament. He has the right to say we, we are not friends. Friendship is never compelled. But let him do the right thing. That we are not here to fight individuals, but we are here for a cause. We are here to instill our constitutional mandates as per our people. I have taken a personal decision as a legislature to come. You know, this, the, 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 the signing of this uh, motion does not mean that we are here to, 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 to express our individual hatred. No. It is one thing that I need to put clearly to the people that we are here for a common cause. All is about corruption, but the purpose is specifically to invite or to allow a debate to be open on the floor so that these people who are being talked about, the commissioners, can come and explain to us what exactly happened. I'm sorry for you, Honorable Akampurira. I'm sorry for you, Honorable Silwany, and of course your host, who doesn't tell his electorate the problems he has, Honorable Matthias Mpuuga. So we are waiting for you. Wait. If we are nonsense, if we have no evidence, if we are liars, the day of record is coming. And as you can see, we thank those members with good heart who continue to come and sign. In spite of all that, members are still coming to sign so that the matter can go on the floor and then we see. So for me, I will not be drawn into their controversy. You know, sinking, once you are sinking, you are very dangerous. Za Asiimwe ahabwa GNTV agarikwotsya. Twagumizamu omu makuru agandi, eriizooba Honourable Mathias Mpuuga yasiiba omuri Masaka kandi aha mwanya ogurikumanywa nka Kitovu Sports Arena omu mukoro ogwateireho kugira ngu abaase kuba nasiima Ruhanga ahabw'ebyamurabizemu. Yayakiirwa abantu nyamwingi kandi yaaba ashagatiirwe n'abandi ba kamishana bataahi be omuri abo Ow'ekitiinisa Pokino yarugayo yasiima Honourable Mathias Mpuuga ahabw'okuremera aha muramwa n'obu abantu bamuteireho amatu g'embuzi agu yaagira ngu ebyo naija kuba nabisingura omu kaire kagufu. Katubireebe. Ab'ekitiibwa okuva Embuga, abakulu b'eddiini mwenna, Ssebo Monsignor Ssebayigga, Vicar General Monsignor Ssengoba n'Abasaseredooti ne bannaddiini, abakulembeze mwenna, aba Kabaka n'abava mu buweereza obwa wakati. Ntegeezeddwa nti nja kudda mpite Katikkiro naye ne bansaba mpe obubaka. Mu nkola ey'obugunjufu, Katikkiro bw'abaawo nze soogera naye ssebo nsaba okkirize njogereyo olwa Bannabuddu abali wano n'abantu ba Kabaka mu ddakiika bbiri oba ssatu. Nsaba okkirize nkwanjulire baganda bange ne bannyinaze ab'amasaza abali wano. Nina wano Kaggo Munnabuddu y'afuga essaza ly'e Kyaddondo, Omwami Ahmed Magandaazi Owekitiibwa. Ono ye Lumaama ow'e Kabula, y'alamulira Kabaka essaza ly'e Kabula, ye Luyimbaazi David Sseddevu. Kitiibwa Gertrude Ssebuggwawo y'akwanaganya emirimu gya Kabaka e Kkooki. Ate omukyala ono Ye Weekitiibwa Sarah Nannono Kayima omuggya. Abakyala bano abali wano n'abaami abali eri baweereza ba Kabaka. Ate omwami ali wali Omusirikale wa Paapa, omumyuka wa Pookino owookusatu, Omwami Dick Muwanga. Mukama wange njagala okwaniriza abantu ba Kabaka era bino bye bigambo byange. Abantu ba Kabaka mwenna obugunjufu kya muwendo. Omuntu atali mugunjufu tumunenyeza bazadde be. Bye tulaba ku mikutu nga birimu n'abantu abalabika nga abantu nga naye bakola eby'obujega, nsaba temubigoberera. Omuntu alina omutwe kuliko emimwa, amatu n'amaaso. Abantu ba Kabaka mukozese nnyo omutwe okusinga emimwa. Ekisembayo, tulina omwezi ogw'omusanvu gwe tuyita Kasambula Bisambu, gubaamu embuyaga. Embuyaga bw'ejja etwala ebiveera, etwala n'ebisaaniiko, olumu emenya n'emiti. Njagala okubasaba nti embuyaga tebatwala. Za Asiimwe ahabwa GNTV Agarikwotsya. Kandi nabwe tukiri aha nshonga y'okusiima kwa Honourable Mathias Mpuuga, Katikkiro w'Obwakabaka bwa Buganda, Ow'ekitiinisa Charles Peter Mayiga yarugayo n'okushaba abeebembezi kukwatanisa obutoosha. Ebi byona yabigamba omu butumwa bwe obwashomwa orikumuza omu bigyere orikumanywa nka Robert Wangwa, ogu niwe yaabaasa kuba naahika aha mukoro ogu. Katubireebe. Owekitiibwa Mpuuga mumanyidde ebbanga ppanvu. Obuweereza bwe obw'olwatu yabutandikira Mmengo, Ssabasajja bwe yamuweera obwa minisita okukiika mu Lukiiko lwa Buganda n'okutuula ku bukiiko obw'enjawulo. Nalondoola nnyo emirimu gye bwe yali minisita omubeezi ow'abavubuka anti nze obwaminisita bwange obujjuvu mu gavumenti ya Kabaka bwaliko ekyuyi eky'abavubuka. Emirimu yagikola bulungi era n'akunga nnyo abavubuka Kabaka be yali awadde omulembe gwe okutambulira mu buufu bwa nnyinimu. Bwe yasalawo okwesogga ebyobufuzi n'okwesimbawo mu kulonda mu mwaka gwa 2011, saasooka kukyagala nga ndaba akyali muto ddala. Kyokka obukiise bwe mu Parliament okuva olwo okutuuka kati busosowazizza nnyo ebyetaago ebya muntu wa bulijjo. Bwe yali mu kifo ky'omukulu w'oludda oluvuganya gavumenti, emirimu yagitambuza mu kifaananyi ky'ebyo ebiba byetaaga okutereeza mu nkola y'emirimu ya gavumenti. Obwakabaka bwa Buganda bwe bumu. Ate bw'abadde mu byobufuzi ebbanga lino lyonna teyeegaanangako Nnamulondo ate n'obwakabaka bwonna okutwalira awamu. Ka nkiddemu, bwe yali minisita omubeezi ow'abavubuka ate ne bw'abadde mu byobufuzi ebbanga lino lyonna teyeegaanangako Nnamulondo ate n'obwakabaka bwe bwonna okutwalira awamu. Ate wadde sirina lukusa kukkiriza Kiliziya, sirowooza nti Mathias Mpuuga yali yeesambyeko Kristu. Neebaza Oweekitiibwa Mathias Mpuuga olw'ettaffaali ly'atadde ku nkulaakulana ya Buganda ate ne Uganda yonna okutwalira awamu. Ate era nsuubira abantu abazaakiikirira mu Palamenti ya Uganda baganyiddwa nnyo mu buweereza bwe. Missa ey'okwebaza eno weebereddewo nga tuli mu kaseera ak'okusoomoozebwa. Ebyobufuzi birimu kawereege mungi, okunyoomagana, okuyombagana, okuvumagana, okwerangira n'ebiringa ebyo. Nkubiriza bannabyabufuzi okubeera abakkakkamu, okussangamu ekitiibwa, okuwuliziganya ate n'okusonyiwagana. Ebyobufuzi ebitaliimu buntubulamu tebisobola kuzimba Uganda etweyagaza. Za Asiimwe ahabwa GNTV agarikwotsya. Kandi twagarukaho omu rurembo rwaitu rwa Mbarara, Bishop waitu kandi orikumanywa nka Dokita Silas Tayebwa yarugayo yabaasa kuba nashaba abaikiriza boona okureeba ngu bayejumbira omu kuburira ekigambo kya Ruhanga ngu obwo nibwo barahindura amagara g'abantu kandi n'okutuma eihanga ryaza omu buteeka. Ebi byona yabigamba obu yaaba ariyo nashabira abantu betebeekanisa okuza kubuurira engiri omuri Bishozi ei baitsire nka Bishozi for Jesus Crusade omu disiturikiti eya Kamwengye kandi egyo neija kuba neebaho ebiro 27 eby'okwezi oku. Yaashaba buri omwe kureebeka ngu yaabaasa kuba naagyejumbiramu kandi ngu ahabw'okuba ekyo nikyo kiraije kuba nikireeta obusingye okukirayo omu ihanga ryaitu rya Uganda. Ka tubireebe. Now this is artillery for the kingdom of God. The other one was also on a pickup like this. And we are also putting our artillery on the pickup and want to dedicate it and we go on front line yes. to win souls. Amen. So I'm going to ask all of you and stretch your hand this side. Obwo ab'obuheereza bwa King of Kings International Ministries obw'embuga zaabwe enkuru ziri kunu omuri Mbarara omu divijoni eya Kamukuzi bakwataniise hamwe n'ekigombe ekya NAFBAK. Eki n'ekitongore ekirikugaita amakanisa g'abarokore kwetoorora eihanga ryona bariyo nibetebeekanisiza okuza omu ruteerane orwa Bishozi for Jesus Crusade barugayo n'okusemburira ebyoma bisya barikworeka amaani agu bataire omu kubuurira ekigambo kya Ruhanga hamwe n'okujanjaaza engiri ya Mukama Ruhanga Yesu Kristo. And today we dedicate these equipments to you. We anoint these equipments. We declare your anointing upon them. I anoint in the name of Jesus. I declare from today, may the Lord God of miracles use these equipments to serve the living God. Use these equipments to make the kingdom of God reach far. Use these equipments to bring it, to make a difference. I declare your anointing from today to break every curse, every yoke, everything that was dedicated these equipments to do. Mbwenu baaba bariyo nibaza kutsimbura okutandikaho drive ninga okurangirira barikworeka abantu boona ku bakwaitse nibaza aha bishozi okugira ngu baze kubuurira engiri ya Mukama Ruhanga. Ow'ekitiinisa Dokita Bishop Silas Tayebwa ogu niwe arikukurira amakanisa goona aga King of Kings International Ministries kandi niwe arikureeberera amakanisa goona aga Mungwema hamwe n'abarokore omuri Ankole Region. Babanza kushabira ebyoma ebi okugira ngu bigyende bize kubuurira ekigambo kya Ruhanga gye kandi barikurangirira n'emigisha. And to bring many to you. And Father, we declare in the hands that have blessed this, brought these equipments, may you anoint him. I declare anointing of, of abundance in his lands, anointing of abundance in his life, anointing of abundance in what he is doing, anointing of abundance in his works. And whatever will touch, let it prosper. Poverty shall not be your portion. May you go and see the great works. May you go and see the great anointing. We Evangelist Gilbert Kwena ogu n'omubuurizi w'engiri rurangaanwa nawe tiyarugiramu aho yaheereza ekigambo kya Mukama Ruhanga kandi yaashukaho omugisha barikwetebeekanisiza okuza aha bishozi. To build the souls and to make sure that people are going to heaven. And to do that, I said, God, you are going to provide. And this is what he's doing. Let me tell you for a testimony. There are many people who say that when you put the money in the house of God, in the hands of God, in the kingdom of God, you make a loss. But these are hidden truths and they are hidden treasures. that in God there is everything, the way he says. Amen. Amen. In him there is all the abundance that you need. So I have come to learn that as you put in the kingdom, you cannot overdo what God can do. So God himself is the provider. And step by step we are going. And I know that from here we are going to go into the whole Uganda and we are going to preach into the world this message of Jesus Christ. I know next time we might be in some of these East African countries. I was in Busia the last week. I attended Bonge Crusade in Busia, and I said, for he has put at the border of Uganda and Kenya, but for us we are going also to place there and then to enter into Kenya and then to go and preach the gospel. So I know God is doing a preparation. Kandi we Engineer Evangelist Gibson Twetiise nawe yaarangirira omugisha aha bantu aba bariyo nibaza kutambura okuza kubuurira engiri omuri Bishozi omuri Kamwengye okugira ngu Mukama abakwase babuurire engiri kurungi. What the Lord has been telling us is that Kamwenge will be a defining point for other places we are going to. Amen. So we expect the Lord to do mighty and greater things. So Bishop, thank you for giving us the ground and preparing us and organizing us. We are sure and we are ready with Evangelist Gilbert that joined us now for the great work of God. I am very sure that the Lord is doing amazing things in King of Kings. The Lord is using King of Kings to enter territories we never knew. For me, it's a miracle every day. Every day I see miracles, I see miracles. But that is the beauty of serving the Lord. The Lord can amaze you. We were here struggling for machines, but the Lord has brought machines. We are now moving ahead. We believe by the time we finish this year, we've been 10,000 souls won for Christ. Ahabwa GNTV agarikwotsya ariho Open omu rurembo rwa Mbarara. Okuruga omuri Wakiso omu mwanya ogwa Nkumba, abavugi ba bodaboda barugayo bayoreka okushemererwa kw'amaani kandi basiima omwebembezi w'eihanga Owekitiinisa Yoweri Kaguta Museveni Tibuhaburwa ahabw'okubaheereza za piki ninga ezi baingi barikumanya nka bodaboda ezi yaabaraganiise. Naagira ngu eki yaagumizamu yahikiiriza ekiraganiso kye eky'okubaheereza piki 20 kandi baagira ngu buzima ezi niziija kuba nizibayamba omu kwekorera akasente nangwa n'okwetunguura. Katubireebe. It is a fulfillment of a presidential pledge to two groups, boda boda groups in Nkumba. One is called Nkumba Boda Boda, Buluku Boda Boda Group, and then another one is called Quarter Guard, NRM Mobilizers Boda Boda Group. We promised to them each group 10 Boda Bodas, so today I brought them to these two groups to fulfill a presidential pledge. The mission of this donation is to help the youth fight poverty, how they can use these boda bodas to get themselves out of poverty. I thank His Excellency the President that he has really empowered the two groups here. That is Nkumba Bendegere Quarter Guard Stage Association, where they have been given 10 motorbikes. We are really thankful for His Excellency's initiative to empower the youth, because this is something which has been really triggering us our mind, that many youth are unemployed, just loitering, but we thank His Excellency the President that he has really, the team which he sent has now really fulfilled what he promised us to. And so far, the Quarter Guard State, the Quarter Guard State, Quarter Guard Boda Boda Association State, they have got 10 motorbikes, which is a big bike, big mile. Because so far now, the youth now they can save, they can really even improve their household income. So I really, I'm really thankful to His Excellency, the President of the Uganda. Thank you so much. Same applies to the Nkumba Ufuru NRM Mobilizers Association. They have really been struggling. One, lacking the seed capital to move on, but at least now they have been empowered with 10 motorbikes, which is going to move for them a far mileage, and even their income also going to be the same, raising. I really thank for his this empowerment he has really done to my youth in Nkumba Bendegere Cell. As I'm happy right now, by 19th, by 13th June 2023 is the president that they came to this side. By the reason of passing the UPDF army down there at Kasenyi Sera Training School. And he met us on the way waiting for him, and we have for him. He saw us when we are having much pressure loving him, and he sent us some messengers. And he says, you guys see those people who are there. And we introduced ourselves to those people, the one who came to us. And after one day, he sent a messenger called Major Emmanuel Kutesa. And he came back and asked us, the president has sent me to see you. Who are you? And tell me what you need. Because he is ready to give you what you want. And as a group, we said that we as a group, the problem we have or the challenge we have poverty challenge. So President, as here, we are some groups who are border riders and women who make like mushrooms and those who rear piggery and the poultry. When you give us those things, which means that he can add us on our family and our lives. But now, he has already bring those things to us as the border riders, to those two groups, Nkumba Ufuru and Kotagad. Now we are so happy and we take thanks to him. Now I emphasize those all people in Uganda. Be patient, President is ready to do for us and he's there making Ugandans happy. Now for us, we are happy. We have got 10 border, 20 us, per group has got 10 border each. Now the total number is 20 border borders. Nze bampita Jane Balekye, kola mu ofiisi ya President ga controller. Antumye olwaleero nti bwe yayita wano ng'agenda eri kukola emikolo gye yali agendako n'abalaba nga mwagala nnyo eggwanga lyammwe. Nga mumwagala nnyo. Nga mumwagala nnyo, nga mwagala nnyo eggwanga ate nga mulabika nga musobola okukola. Kyekyo kwe kuntikka. Kubanga ng'agamba nti ye baasuubiza abatalimba era alituukiriza. Sikakola. Endala gurupu nga bagiyita Kotagaadi Mobilizers. N'agamba nayo gitwalire bodaboda 10. Olaba kambabuulire, ne Katonda bw'aba akunoonya okukuweereza. Boda nazireese zirina kaadi zaazo wano. Era n'aŋŋamba temukwata kaadi ne muzisinga mu looni. Boda zammwe ne baziba ppaka ba loan sharks. Era ne mudda mu bwavu. Tweyanziza taata, webale nnyo ddala, webale taata. Za Asiimwe ahabwa GNTV Agarikosi. Twagumizamu mu makuru agandi. Omwebembezi w'ihanga ryaitu rya Uganda Owekitiinisa Yoweri Kaguta Museveni Tubuhabura yarugayo yabasa kuba nasiima gavumenti ya United Arab Emirates ahabw'enkorengana nungi eyegumire eine n'ihanga rya Uganda. Ebyo nabigamba aha mukoro ogu baba nibata omukono aha ndagaano y'okuhamya enkorengana nungi rwagati y'amahanga gabiri. Katubireebe. Mukuru w'ihanga rya Uganda Owekitiinisa Yoweri Kaguta Museveni hoona yarugayo n'okuteeka omukono aha ndagaano ningashi aha kihandiiko ekirikumanywa nk'ekya Memorandum of Understanding ekiraabe nikireetaho enkwataganisa ahagati ya gavumenti y'eihanga rya Uganda nangwa n'eihanga rya United Arab Emirates okubaasa kurugayo kandi hoona bakatandika kwombeka ekishaayi ky'enyonyi ekiraabe nikyetwa Kidepo International Airport. Ekitongore kya gavumenti eky'eihanga rya United Arab Emirates ekirikumanywa nk'ekya Sharjah Chamber of Commerce and Industry hoona nikyo kirarugeyo kandi kikatandika kwombekaho ekishaayi eki omunda omu ihanga rya Uganda kandi omukuru w'eihanga rya Uganda ayekyire amashemererwa arikugira ngu eki n'ekintu kirungi kandi nikyerekyera kyarumwe enkwataganisa eriho ahagati y'eihanga rya Uganda nangwa n'eihanga rya UAE. You know, in the past we worked more with North Africa, with Egypt, with Libya, with a little bit with Algeria, a little bit. We didn't work much with the Gulf. I think I went to the Gulf first time. 2016, Your Excellency. Yes. I was taken by one of my friends, the minister from UAE, there's a minister from, I think, Abu Dhabi or something, the Gulf. So I'm very happy. This is just the beginning. Okay, shukran. Thank you so much. Uganda okurabira omu minisitule zaayo ezitari zimwe na zimwe harimu minisitule y'eby'emikorere n'eby'emitamburire, minisitule erikukwatagana aha bintu by'eby'enyonyi n'eby'ebishaayi, minisitule erikukwatagana aha bintu by'okurambura omunda omu ihanga rya Uganda nangwa n'ebinyamaishwa. Barugireyo batyo kandi bateeka omukono aha kihandiiko eki ninga shi aha nkoragana egi ey'eihanga rya Uganda n'eihanga rya UAE kandi hoona nikimanyisa ngu ab'eihanga rya UAE nibakwija kwombeka ekishaayi ekyo okugira ngu kibaase kuhweraho Uganda okutaasya akasente. His Excellency Abdallah Sultan Al Owaisi ori mukuru w'akakiiko akarikumanywa nk'aka Chamber hoona arugireyo n'okugaaniira n'omunyamakuru waitu kandi agizire ngu nibaija kutandika kwombeka ekishaayi eki omu kwezi kwa munaana omwaka ogu gwenyine ogw'enkumi ibiri abiri n'ena kandi arugireyo n'okuraganisa ku nibakwija kukora emirimo mirungi. Thank you again, Your Excellency, because this is we start. I mean, all visibility study almost now 10 months, and we are now in real because after the signing the MOU today, the contractor will start his work, and within short time will be a good international airport in this region, and it's going to help the community in general. Thanks. First of all, I want to convey the regard from Highness Sheikh Dr. Sultan Al Qasimi, ruler of Sharjah. Especially, he say, make salam, give salam to the president. Salam, salam. Alaikum salam. And he's following the project, and we are doing quite good. Your Excellency, at the beginning, we finished the design and also the building, runway. We chose the right land, and we are in the good progress now. You know, they come mainly from America, Europe, but they come mainly because they like themselves. He's not able to mobilize them so much, but you can mobilize them better than that man there. It is because they hear about Uganda, they come themselves. But if there is a group, who knows, you will get 5, 6, 7 million, 10 million. The park. See, the elephants are coming out of the park and attacking people's crops because they are looking for water. There's some problem of water. June, July, but it's rainy. That will be the Chanda, the dry season, Echeya. So, but in the north, when we were fighting, it would start raining. Again, today we're going to show you the design of the international airport. Okay. Already there. If you're allowing us, we can. Okay. Yeah. And. Abantu nyamwingi babaasize kuhikaho habe harimu Major General Kahinda Otafiire, habe harimu General Katumba Wamala n'abandi bantu. Desire Asiimwe ahabwa GNTV agarikwotsya. Webare munonga Desire Asiimwe, aga nigo twaba tukwiniire omwabazyo ogu kandi webare kwekumira aha GNTV. Otakayebwa ngu Evening Special niyo erikuba nekurataho okwiha shaaha ishatu mpaka shaaha ina kandi eriizooba kuruga orwakataano twine na Overnight hanu aha King of Kings Ministries International. Ija otwegaiteho tushabe mpaka omu kasheeshe noija kuba noheebwa omugisha gw'amaani. Ndi Eva Sakankwasa, Mukama murungi abankuumire.